Aning keme ariso atum pen Diphu aroi kepangthir nipho kechok. Dolamara Ward number 1, Rengtereng arat aphan Covid ingprim kepipon. Jengkha Driver Association atum pen Jengkha ethi lapen Ru Semsonsing Ingti amirbari kepangthir. Karbi Longri Abirta kelang rat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton me arjupon-ik sene. KAAC pen Diphu Municipal Board atum Diphu rongsopi aphan alir alon piponlo. Laso Diphu rongsopi aithi Kerongput aroi along ta talon pilo. Bonta halaso aroi adung kedo atum keter ahormu kevar paplengset anpin. Laso keter theklongsi Karbi Riso Aning Keme atum aphan bang throksi nerkep atum chelangsi kedamtang Phaikuni niphai 19 arni pen kepangthir asai dengponlo. Lapen Diphu Municipal Board atum pen lahai keter kevar aphan ihum hem konglong nangpi nangji. Athe laso keter kepangrumlo bonta kevardamji aphan kesung dokoklo. Lasi lahai keter kevarji aphan hem konglong kenangsotlo. Lapen laso alangroi along keter kevar atum aphan sodak pen kangsai kepiji kenangsot puta alanglitum pen ningjeponthu. Laso kepangthirpon pini anke nipho kechoklo. Nipho klemdet ta laso kepangthir asai chun un-elang athe laso alangroi along keter kevardunbom ajok pusi kepangthirbom riso ejang atum ningjepon. Lapen laso kepangthir alo atum kachirapdunji aphan ta alanglitum pen kachiningriponthu. Lapen nelitum si jirpo dokan chelang si laso abang di panceng, lapen nelitum jok kami, kita atum kami, lapen nelitum akerap ta nangji, nelitum town committee pen kami, nelitum truck kami, nelitum aphan nangcherapdun te pu ya. Mane pini pen nipho klem eta nelitum chunte pin asonsi chetheklong lang ya. Lapen la kadokave adung arai la keter kevar atum aphan sitame nelitum pu kepudunbomlo seta pu un-e. Nelitum klembom aphan sitame pini ason klempo. Chenap ason chevangte ako keter thekthulong ke pini nelitum. Lapen nelitum non jum kemang ke lapen lo ladak notice sitame pidet te penalty ason padote pidet si matha. Lapen dustbin sitame ladak provide vek nai. Nelitum mane alanglitum aphan ta puvet ta hingno daklo. Je kevar athai si ave alanglitum dak park along nangji seta. Mane ladak dustbin avedet ajoine hedi. Alanglitum aning hang aling si varvetlo. Lapen non jum jum ke kacherap nangpidun ke lake ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, KAAC CEM. Lapen ilitum aphan akerap nanglang. Non jum jum mate. Ansi pon. Kenangsot ke lake nelitum aphan dustbin nang provide nangpo. Lapen labangso akam pachun aphan ke nelitum aphan ke la town committee pen sitame truck abang ke dorkar. Non ason do. Lahai bostu ke ladak biret ta un-e. Lahai mane papon phit phit si kemeji. Mane kemen si kemen reng. Kadokok anuttin ta ingni mun-e ako lake bazar area penang mati. Arni abang ke je la-an la keter kali de la nelitum adung arai si sapha la tangram hai sitame nelitum panlo. Mane aketer do-an tame nelitum isi plastic bag along si nelitum pangsom si pivetlo. Lapen sitame non lahai ke thap un-edetji. An bostu ta do-o mati. Lapen lahai la plastic along ta nelitum thap lapen un-elo. Lasi labang nelitum buk detdet mane pangsom detdetpo. Un ke town committee pen akerap do pote nelitum mane truck pen mane kothai laplap ko pi alo. Nelitum klemlang mane la tangki tik nelitum klempo. Lahai aketer sapha lap te ako langroi tame nelitum pangthirji. Aphan si kisik lo. Oh, la hithi kedam kevang atum sitame la ajat ahormu sitame alangtum kecho sitame ajat sitame alangtum la aketer ahormu sitame la varta varpu ke klemkledet si kemeji. Area along ke alanglitum dustbin along le varvetvet te. Area atumji la adung arai kedo atum, langroi adung arai. Lapen la bazar, la langroi atum kepho atum an ke dak lamsi varji bon. Nelitum matha teng teng. Mane lason kevar hai thekdunlong tame mane la arpu do atum aphan birta ibra pangsai, pangsai det kene. La Karbi arat do-an la korte ingjir atum do-an sitame nangcherapdun asonte nelitum ahin pen chiningrilo. Je non nelitum tame ke-ongdung amonit ke kalilang. Mane nangcherapdun abang dobom asonte, mane nangcherapdun abang dote, mane kadokave tame nangcherap chetodun asonte mesenji pu ya chiningrilo. Covid-19 avur pen kachepajokji aphan India angkang along ta rat aphan Covid ingprim kepipon asai dengpon bomlo. Lasonsi, lakhai 26, Duarbagori MAC constituency keparlo, Dolamara Town Ward number 1, Rongtereng along, MAC Richard Tokbi kapinkhat ateng pen Dolamara Town Committee Chairman Mongol Sing Terang lapen Duarbagori Health Volunteer Abhijan Committee ahin pen Deka Senior Convener rat aphan Covid ingprim kepipon. National Health Volunteers, Executive Members. Oh, to kalang mante pu alanglitum abang ke yo. Volunteers, Executive Members. Oh, to kalang mante pu alanglitum abang ke yo. ASHA. ASHA dei. Nurse আপুনি নেকি? কিবা এটা কথা ক'ব নেকি আপুনি? নাই, আমি ৰাইজক সেৱা কৰিয়ে আছো আৰু যিমানখিনি ভেকচিন দিব লাগে দি আছে। ৰাইজক সকলো গাঁৱে গাঁৱে গৈ কেনে মানুহখিনিক মাতি কেনে দিয়ে আছো, সিহঁতক ভালৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিছো। এতিয়া লয় নে নলয় সিহঁতৰে কথা আৰু। যিমানখিনি পাৰো আমি সেইখিনি কৰিয়ে আছো আৰু। সেইটোৱে তাকে। MAC sir Richard Tokbi tame nelitum aphan nangpinkhatlo. Je labangso constituency along, Duarbagori constituency along tame 100% kepan-eji aphansi alangli ta rong asor aphan tame chiningrilo. Lahelo. Health volunteer convener Singnar Sangho pen meeting pen ta nelitum telephone pen chingkilo. Je laso asai angdeng along nangcherapdun-ik tha pulo, lasi neli tame ako Dolamara town along abang ke neli ta arpu dokoklo. Si nelitum la ward 4 an do. Laso abang non abang ke dak ke ward 1 along amat lo ho. Rongtereng arong si nelitum vang-iklo. Si la medical staff atum pensi vangrap-etlo lapen convener Singnar Sangho ta vangrap-etlo. Si laso along mane penang an KNA atum abang aphai penang dolang, lasi laso atum aphan tame itum NH si kemeji, kalite pulo tangte mo aphi ilitum ador tame mo kaprek pini nam chunam nangkok tahai. Lason nang dokok na pusi. Mane ilitum joike pen. Non la itum vaccine en-etlo putangte kedo kedam an tame lapen keso alam an tame itum chethan jok tap lale he. Lasi lahelo, lasi ko nanglitum social media atum ta nangcherapdun-ik bom tha. Mane la arong arong atum tame labangso vaccine ke-en-eji aphan, laso Covid-19 aphan abang labangso keso pen kejok kelongji aphan. La-an helo. মই মালাচিপাথাৰ MPC পৰা আহিছোঁ আৰু আমি এতিয়া গাঁৱত, ৰংচেং গাঁৱত আহি ভেকচিন কৰি আছোঁ। মানুহবিলাক আহিছে, তথাপিও যিটো হিচাপে ৰেছপন্স পাব লাগিছে সেইটো কম পাইছোঁ। তো আমি আশা কৰিছোঁ আগন্তুক দিনত মানুহখিনি 100% ভেকচিনেটেড হৈ যাব। আৰু যিবিলাকে নোৱাৰে তেওঁলোকে এতিয়া কিছুমান সুবিধা চৰকাৰে কাটিছে, এতিয়া তেওঁলোকে আগন্তুক দিনত ল'ব। সেয়ে আশা কৰিছোঁ যে আমি 100% কৰিব পাৰিম। ধন্যবাদ। Phaikuni niphai 22 Nijang Karbi Anglong lakha 7 Kopili constituency Jengkha Driver Association atum pen patirpi ponsi Jengkha driver atum an chelangsi Jengkha ahithi lapen Ru Semson Sing Ingti Amirbeli along kepangthir asai keklem pon. Ru Semson Sing Ingti akumlin aphan ta kepangthir ponsi Karbi poho arvak pon. Labangso kepangthir pon along Jengkha Driver Association amaiphu Bilton Ronghang, Jengkha ahithi along kulat kedo bangphutin atum ta methang adim pu chematha ponra kepangthir pon-etsi keme. Lapen Ru Semson Sing Ingti Amirbari along pusitame penang an ason keheno ta do-olo. Lasi KAAC kachari kethe keding atum prapjin pen repairing asai kedengponji aphan konchunbang Humson Dera pen kachiningri padopon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Pini birta pu-an si kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.